Bismillahirrahmanirrahim. يا ربنا بالهيكل النوراني البازي عبد القادر جيلاني، اسلك بنا نهج الهداية واحمنا من شر كل معاند أو جاني. بأبيه عبد الله فرج كربنا واقض حوائجنا عبدك الولهاني. وبحنك دمت إلهي أغنني واجعلني في بحر المحبة فاني. بالقطب عبد الله دواء علتي وبيحيى أحيي القلب بالعرفان. وبمحمد وأبيه داود اكسني ثوب البهاء والود في الأزمان. بأبيه عبد الله أصلح شأننا ولديننا فاحفظ من النقصان. والطف بنا في كل ما قدرته بالجود موسى جد بخير جنان. والمهدى عبد الله للإحسان مهدى رقني ثم اكسني بمعاني. بالأنوار الحسن المثنى نورنا عقلي ولا تتركني للأكوان. وأبيه أولا كل قطب باهر سبط النبي المصطفى العدناني. حسن الزكي بن الإمام المرتضى حامي الوعاء غيث الندى الهناني. يسر لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو فاني. يسر لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو عاني. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى شيخ عبد القادر الجيلاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف هذه الأمة بالمناقب العلية ومن على بعضهم بإطلاع أسراره واختار منهم بالولاية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد معدن الأسرار الربانية، وعلى آله وأصحابه وتابعي سنتهم السنية. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وأصدق القائلين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عند ذكر الأولياء تنزل الرحمات. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, bapak-bapak, saudara-saudara, anak-anak santri, ibu-ibu yang ulun hormati. Pertama-tama, marilah kita bersama-sama mengucapkan syukur dan puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpah rahmat, taufik dan hidayahnya serta inayahnya, bahkan kudrat dan iradatnya, sehingga kita dapatlah pada saat ini berkumpul di tempat yang sederhana mulia ini dalam rangka itu bahaulan. Mudah-mudahan amaliah yang sudah kita kerjakan tadi, dari membaca Fatihah, Yasin, surah Yasin, selawat, maulid tadi, serta tahlil dan semuanya, dan doa-doanya, mudah-mudahan yang kita hauli, amaliah kita kerjakan itu sampai kepada sidin. Mudah-mudahan yang kita hauli tadi mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan mendapat karidaan Allah, mendapat keampunan Allah, dan mudah-mudahan dimasukkan Allah ke dalam surganya Allah bighairi hisab. Dan mudah-mudahan itu bertamu dengan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya. Amin ya rabbil alamin. Dan mudah-mudahan kita nang hadir jua mendapat karidaan Allah, mendapat rahmat Allah, mendapat keampunan Allah, dan mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat, selamat dunia akhirat, selamat dunia akhirat, kabul segala hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Dua kalinya salawat dan salam terlimpah dan tercurahnya kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarganya, sahabatnya, dan kepada orang-orang yang rila meneruskan perjuangannya ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tiga kalinya ulun atas nama pribadi banyak minta maaf, minta ampun. Ada tasalah mengisahkan sedikit daripada manaqib aulia Allah ini. Mudah-mudahan ada berkatnya kepada kita seberataan. Amin ya rabbal alamin. Di sini kita mengisahkan yaitu manaqib seorang Sultanul Aulia, yaitu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa qala radhiyallahu anhu li ashabihi, qad sallamat lil ardu syarqiyah wa gharbiyah wa lam yabqa waliyun fi dzalikal waqti illa atahu wa saluma alaihi bil qutbiyah. Musannif berkata, ujar sidin, sidin bakisah, musannif ini pengarang kitab ini, kepada sahabat sidin, kawan-kawan sidin. Sesungguhnya, ujar sidin, telah mengucapkan selamat dan mendoakan selamat orang-orang yang ada berada di masyrik dan ada di maghrib. Artinya seluruh dunia mendoakan keselamatan kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani karena sidin menjabat wali kutub atau kutbiyah, bahkan dikatakan lagi Sultanul Aulia. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani itu orang yang tahu lawan sidin seberataan mendoakan kepada sidin. Kemudian, wa qala Syekh Al-Arif Billah Abu Sa'idul Qailubi. Qailubi sidin ini. Jadi sidin ini berkata jua. Ujar sidin, ini termasuk adalah samasa dengan sidin, bahkan umpat jua hadir ke majlis Syekh Abdul Qadir Jailani itu. Wa qala Syekh Al-Arif Billah Abu Sa'id Al-Qailubi, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ghairihi minal anbiya'i alaihimussalam yahduruna. Ujar sidin, aku melihat langsung di majlis Syekh Abdul Qadir Jailani itu, Rasulullah datang jua. Dan nabi-nabi nang lain datangan jua ke majlis Syekh Abdul Qadir Jailani itu. Tawaifu ba'da tawaifi, artinya urang datangan situ silih berganti. Ada nang bulik, ada pulang nang datang, seperti urang tawaf di Baitullah tu. Kada habis-habisnya artinya. Wa ra'aitu rijalul ghaib wal janibi tusabiquna. Aku pulang sini melihat pulang urang wali-wali nang di mana, nang jauh-jauh itu datangan jua ke mana, ke majlis Syekh Abdul Qadir Jailani itu. Dan jin nang Islam, nang wali-wali jua datangan jua, kada tunggal manusia haja nang datangan ka situ. Aku malihat, ujar sidin. Nah, malihat sidin langsung. Apalagi malaikat tu kada sedikit mendatangi majlis sidin tu. Ila majlisihi, kepada majlis Syekh Abdul Qadir Jailani. Wa ra'aitul Khadir ay Nabi Khidir alaihissalam yuksiru min hudurihi. Dan aku jua sidin malihat jua Nabi Khidir pun datang jua ka majlis Syekh Abdul Qadir Jailani itu. Rancak banar sidin aku melihat Nabi Khidir itu ada di majlis Syekh Abdul Qadir Jailani itu. Wa qala Syekh Arif Billah tadi, fasa'altuhu, maka batakun lawan Nabi Khidir. Jadi Syekh Arif Billah tadi sidin ini lawan Nabi Khidir ini batakun am sidin. Lawan Nabi kita kada, melihat haja, dan nabi-nabi nang lain dan nang wali-wali lain kada batakun. Lawan Nabi Khidir batakun sidin batanya. Fasa'altuhu, maka aku tanya ujar sidin, ujar Syekh Arif Billah tadi kepada Nabi Khidir. Faqala Nabi Khidir, Nabi Khidir menjawab. Faqala Nabi Khidir alaihissalam, "Man aradal falaha fa alaihi bimulazamati hadzal majlis Syekh Abdul Qadir Al-Jailani." Tahulah ikam wahai saurang, artinya, ujar Nabi Khidir. Bila handak ikam tu mendapat atau menghandaki keberuntungan, maka datangilah tarus majlis Syekh Abdul Qadir Jailani ini. Artinya pacang jagar mendapat keberuntungan. Nah, jadi itu pasan oleh Nabi Khidir kepada Syekh Al-Arif Billah Abu Said Al-Kailubi tadi. Nah, jadi sidin hadir jua ka situ. Syekh Abdul Qadir Jailani lahir pada 470 Hijriah dan wafat tahun 561 Hijriah. Jadi umur sidin Syekh Abdul Qadir Jailani itu adalah 91 tahun. Nah, jadi tuha jua sidin tu umur sidin. Kalau Datu Kalampayan menurut riwayat 105 rasanya. Kalau Wali Saman itu 57. Kalau Guru Sakumpul 63 labih rasanya. Nah, jadi Syekh Abdul Qadir ini termasuk panjang usia sidin. Haulan yang sekarang tahun ini tu nah, haulan Syekh Abdul Qadir Jailani, yaitu haulan 884, yang ke-884 tahun sudah. Berarti itu sudah sidin wafat 884 tahun sudah sidin wafat. Nah, jadi lawas banar, tadahulu banar pada nang Wali Saman. Kalau Wali Saman itu hanya mungkin sekitar 400-an kurang. Sedangkan Datu Kalampayan 300-an. Nah, jadi Datu Kalampayan sampat beguru lawan Syekh Saman. Nah, jadi kada tapi jaraknya antara Wali Saman dengan Syekh Abdul Qadir Jailani mungkin 500-an jaraknya. Jaraknya aja, tapi urang wali itu yang hidup lawan yang wafat masih kawa betetamuan. Napa? Di waktu Syekh Saman, Wali Saman beujlah atau bekhaluat sidin bahkan beamal, itu didatangi oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, padahal jaraknya wafatnya Syekh Abdul Qadir Jailani sudah 500 tahun. Datang menamui Syekh Abdul Qadir Jailani kepada Wali Saman serta memberikan atau memakaiani baju jubah putih. Dipakai sidin, nah, sampai sekarang ini ujar guru. Artinya apabila bertamuan Wali Saman, pasti sidin tu pakaian sidin baju jubah putih. Karena dibari atau dipakaiani oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, itu kisahnya. Jadi walaupun jaraknya jauh, tapi urang nang itu tetap jua kawa berhubungan. Ulun teringat sedikit kisah. Kisah waktu pengangkatan itu Marina Guru itu, siapa tuh, Guru Seman Mulia. Nah, waktu pengangkatan Guru Seman Mulia itu kisahnya dihadiri oleh para wali-wali yang hidup dan wali-wali yang sudah meninggal. Nah, ada kisahnya, tapi itu jarang dikisahkan urang, Guru Hamdan ya. Ya, karena waktu itu memang sesudah wafat Habib Zain Al-Habsyi, karena waktu itu ujar Guru Sekumpul itulah yang memegang wali kutub di Kalimantan. Jadi Kalimantan itu bukan Kalimantan Selatan aja, se-Kalimantan. Barat, timur, nah, termasuk sidin, wilayah sidin, wali kutubnya waktu itu lagi hidup, yaitu Habib Zain Al-Habsyi, umur sidin ratusan tahun. Wafat itu lalu diganti, diangkat pulang, yaitu Guru Seman Mulia Marina Guru. Nah, beberapa tahun diangkat sidin menjadi wali kutub. Waktu itu kisahnya dihadiri wali-wali nang sudah wafat dan wali-wali nang hidup. Jadi waktu pengangkatan itu tidak terkira nang hidup ini. Kebetulan hadir ke situ pas pengangkatan. Kada bakarinah tulakan ka anu tu, cuma pas kebetulan. Dan ada yang hidup ini melihat wali-wali nang sudah wafat hadir jua di situ. Utama banar yang hadir adalah Rasulullah dan Nabi Khidir dan Syekh Abdul Qadir Jailani dan Wali Saman hadiran kisah tu waktu pengangkatan Guru Saman Mulia itu menjadi wali kutub cuma beberapa tahun. Nah, sesudah wafat sidin, ya pulang pas ke Guru Sekumpul tuh pindahnya. Nah, kenapa jadi kita wani mengatakan itu? Karena yang madahkan ini wali kutub jua. Nah, jadi sudah sampai ke Guru Sekumpul, itulah yang mulai banar, masyhur banar di Sekumpul itu. Ya kalo, bertambah terus, bertambah, bertambah, asik-asik bertambah, rahatan ramiannya, ya kalo, rahatan ramiannya majlis guru tu, lalu diambil Allah Ta'ala sidin. Lalu ai tatinggal kita nang kada anu lagi, ya kalo, cuma wahini haulannya pulang. Haulannya. Banyak manusia datangan. Jaka kada sabab ada semalam, sampai wahini kada kawa dibatasi lagi manusia datang ka Sekumpul tu haulan itu. Berapa puluh ribu datangan. Nah, jadi mudah-mudahan ai, artinya ada berkatnya kita jua kalo lah. Nah, jadi sampai sini mengisahkan. Mudah-mudahan dengan adanya kita mengisahkan wali-wali kutub, itu segala hajat kita dikabulkan Allah. Mudahan kita selamat dunia akhirat, dan mudah-mudahan kita, apa itu, apa yang kita hajatakan dikabulkan Allah. Mudahan. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbiyal wahhab. Allahumma inna natawassalu ilaika bi afdali mutawassilina ilaik, wa bi ahli wa sahbihi az-zakirina ilaik, wa biman tuliyat bi hadzal mahallil syarif asaruh, wa lahat alal hadirina syumusu aqmaruh. An tamunna alaina, an tamunna alaina bi awfaril huzuzi min ridwanik, waj'al lana nasiban min judika wa amtinanik, warzuqna bi barakati sidqal yaqin, wa la taj'alna mimman ta'kulud dunya biddin, waj'alna mimman yu'minu bi karamatil awliya was salihin. Waghfir lana wa liwalidina wa li abaina wa li ummahatina wa li ustazina wa li masyaikhina wa li huquqil ajma'in wal muslimin. Allahumma la tada' lana dzamban illa ghafarta, wa la hamman illa farajta, wa la karban illa kasyafta, wa la daina illa qadaita, wa la aduwwan illa khadzalta, wa la faqiran illa aghnaita, wa la maridan illa syafaita wa afaita, wa la maridan illa syafaita, wa la maridan illa syafaita wa afaita, wa la tariqan illa amanta, wa la musafiran illa wasalta, wa la musafiran wasalta wa salamta, wa la dhallan illa hadaita, wa la usran illa yassarta, wa la khurujan minad dunya illa rahimta, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah hiya laka ridha wa lana masalah illa qadaita birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid dunya wal akhirah. Allahumma ashfina bi shifaika wa dawina bi dawaika wa afina ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.